Yeah, just go ahead and look into the camera. Okay, Yeah, well, you're I looking see that. great. I'm looking great. Okay, Okay. so now we are live. Yeah, thank you. Good morning. 皆様おはようございます。今日はですね、なんと信じられない。自分で今びっくりしてるんですけど、なんと世界ナンバーワンのサクセスリソースで一番影響力のあるベロニカさんが、なんと私のライブに出演してくださってるんですよ。もうなんか、もうさっきバーチャルスタジオでベロニカが入ってきた瞬間に、おーみたいな、こんな運があっていいのだろうかって思ってしまいました。はい、ということで、ちょっとね、ベロニカさんをちょっと紹介させてください。で、ベロニカさん、ママチューさんともね、通称言われておりますけれども、ご覧くださいよ。アンソニー・ロビン、リチャード・ブランソン。こういった方々がですよ、もう、普通に、ちなみに、こうやって、オフィシャルに、普通は紹介の、ページとかに写真載せたら、もうそれだけで普通は訴えられちゃうんですよ。わかります？それが、こうやってですね、普通に写真載せられるってすごいですよね。もう信じられない。ということで、今日はもう皆さんにすごい挨拶したいんですけれども、とにかくベロニカさんにもういろいろ聞きたいことがありますので、早速ですね、スタートさせていただきたいと思います。So, Veronica, it's a great honor to have you on my live show. I just explained like how excited I am. It's just incredible because, UPW was the very reason why I can do this. Before UPW, I was just an interpreter and just for the small negative meeting. Period. Seriously. And then after UPW, okay, I am doing this online, right? Every day, 100 people are watching this live. It's just incredible, unbelievable. And then, I'm running my own company, fulfilling my mission to make Japan bilingual. And it is all due to the fact that you provided UPW to all the people. And you touched like 10 million people across the world, right? Already. Thank you. Yeah. First of all, good, I must say, ohayo gozaimasu. Good morning. Right? And I want to thank you for having me. I'm so excited to join you because I've been seeing you very active, and it is my pleasure and honor to be here to speak to all the Japanese women, including men who are listening too. So it's my honor. Thank you very much for having me. ありがとう。Thank you so much. So let me translate. ベロニカさんにですね、私のちょっと思いの丈を伝えてしまったんですけれども、本当に UPW を、提供してくださっているサクセスリソースさんがいらっしゃるおかげでですね、私もね、本当に UPW の前っていうのは小さいマイナス思考のね、通訳をしてきたって前お話ししたと思うんですよ。それを変えてくださったベロニカさんのこの会社っていうのは、もうすでに27年間のね、創業の中で、もう、1000万人の人たちのこういう私みたいな人たちの人生を変えてきてるんですよね。ということで、本当にすごい、世界ナンバーワンのね、セミナー企業を、経営されている、ベロニカさんにですね、こうしてご登場いただけるっていうのは本当にありがたいです。というふうに思い伝えましたらば、いや、弥生が、ずっとね、毎日 Facebook で頑張ってライブやってるのは知ってたからさ、そういう意味ではね、こうやって私を呼んでくれたことに逆に感謝ですよ。そして今日は日本人の女性の人たち、そして男性の方も聞いてくださってると思いますけれども、大変光栄なことですっていうふうにおっしゃっていただきました。Thank you so much, Veronica, for your kind words. Oh, pleasure. May I go ahead and just jump right into asking questions? Oh, please, anytime. I'm here for you. Okay? Oh my God. It's just incredible. It's such a great honor. Okay, so my first question is this. Okay, why Success Resource is the #1 seminar company in the whole world? What is your secret sauce? Wow, just okay. by far, Success Resources have transformed so many amazing people, right? Including the Mind Valley founder. And then his, videos and
oh my God, he's been helping me a great deal. And then I just learned this morning that actually he attended, Harvey Ecker's Millionaire Master Intensive. And then that's when he started to, transform his company into the next unprecedented phase. So, and then, so UPW is not everything. Like you have so many, series of amazing, transformative seminars that are helping not just like small people, but big people are just incredible. So can you share kindly what's the secret sauce? Why do you think that's possible? Okay, sure. Of course, there's no secret, after because this is exactly what we teach people. Success Resources has been 27 years. I mean, not only, we are not there immediately. We took us 27 years, of course, to be where we are today. Meaning we start one seminar at a time, one country at a time, and then we slowly build ourselves. So it's not overnight thing. So success actually takes time. And of course, success takes a lot of hard work. So we start doing one seminar at a time, small seminar, and then from small seminar we become bigger and bigger, from one country to another country, to another country, another country, and then of course to now 30 countries, but in 71 cities. So it's not how, I say, we always believe that how you do everything is how to do anything. So when you do the small thing right, and you are consistent, persistent, you will actually be better and better every day. So from small seminar we keep doing, and we do your small thing well. I always believe when you do your small thing well, the big things will come. So it's not so you have to start with something, consistency, persistency. Then of course the other thing is we must believe in ourselves. You can do it. And you also have a mission, a purpose, or you want to do it. Now, this is, again, as you have said many times earlier, when you know what you do is meaningful, when you know what you do has a purpose, it will give you a lot of motivation, inspiration to do it every day. And that's how we grow into 27 years today where we are. Wow, and thank you. So this is, it is not overnight, it takes time. And finally is also coupled with faith. I have a faith that I believe that there's a God, some call it universe, that God will always take care of you when you are doing the right thing. So start serving people, start to serve more people. If you do that right thing, you will be the result is you'll be blessed, you'll be rewarded. Thank you. Let me it share takes us that. 27. Thank you. Let me share that in Japanese as well, so that Japanese speakers also can understand. で、今ですね、私が質問させていただく、できるだけ端的にお伝えしますけれども、同志でサクセスリソースという、創業1993年ですので、27年目になるんですけども、なんでこれだけの、私、マインドバレーのね、CEO の方とか、もうとにかく、今名だたる世界のその起業家の人たちっていうのが、何かしらの、その UPW、アンソニーのセミナーだけじゃなくて、ハーブ・エッカーのセミナーだったりとかですね、彼ら、本当に世界を動かしている人たちの心に、ハリウッドのスターとかも含めてですけども、なんでそういうすごいセミナーばかりを、このサクセスリソースというですね、会社がこれだけ提供し続けることができるのかっていうこと、何がシークレットソースって英語で言いますけれども、ですかっていうふうに伺ったところ、もちろん27年間というのがね、いきなり、私たちの今の現状を作るところに至ったわけではなく、27年間をちゃんと使ってきたからこそ、小さいところからスタートして、で、小さいところ
ころをきちっと作り込んでいったからこそ、今があるというふうに言うことができると思います。ですから、初めの頃というのは小規模で、しかし、その小規模の時代に、できるだけ丁寧に、しっかりと成功させることによって、徐々にそこから、大きくなっていったんです。ですから、一番最初のセミナーというのは、もちろん一つでしたし、その一つを一国でやっていって、その一国でやっていったものを二国目、三国目と言って、どんどん育んでいったからこそ、だからこそ今30カ国目まで来て、そして71の都市で展開することができるというところまで大規模セミナーができるようになりました。で、ここはちょっと私の補足なんですけど、大規模セミナーって言った時に彼らがやってるのは1万とかですからね。1万、2万、3万とかが、言ってるっていうのはもう本当に偉業だと思います。で、もう一回通訳に戻りますけれども、ですので、私たちが、やはりやっていることというのはですね、とにかくやり始めたことに対して、改善、改良を続けていく、そういう、継続的な、守備一貫した、私たちが、きちっと妥協せずにいいことをやっていけばですね、それはやはりもちろん私たちならできるという、できるマインドを持っていくということも大切ですし、使命感を持ってやるということも大切だというふうに思っております。なぜならば、あなた自身がやっていることに対して意義があることだというふうに思っていれば、それだけでおのずとやりたいという、気持ちが湧き上がり、それがモチベーションの維持につながり、そしてそれがインスピレーションになるからです。そしてこれまでの27年間をかけて、やっと私たちもここまで来れた。でもそれも私たちの力だけではなくて、神様というものはやはり信じております。これはもう最近ですと宇宙っていう言い方をする方も多いですけれども、やはり正しいことをやっていればですね、導かれるということがあり、それが私たちのシークレットソースです。というふうに話していただきました。Thank you so much, Veronica. That was like very, very, to the point answer to the question that I've been wanting to ask you. Okay, so my next question is this. Actually, the founder is your husband, but he always says, you are the reason. You are the reason. You are the reason. You make it so successful every time he's on stage. The secret of my success, my wife. always in Sapporo, in Shinjuku, anywhere. He always says, you are the reason. What's the secret to make your husband so successful? The answer is very simple. I train him to say that. It's training. Great job, Veronica. So how many of you women listening likes to know how to train your husband to say that? I said that. I'm no clue. Of course, I never started working together with my husband. Yeah, of course, they started the business much earlier, and it's probably 30 years already almost. One day he had cancer and of the colon stage 2. So because when a woman, when you love somebody, a man, you will give up everything to take care of him. So I stopped doing I have my own business. I run a restaurant and a catering. So I gave up my business to help him. On the reason is to look after him because he was sick. Yeah, he has cancer. Yeah, and then I went to the office, and that year, 1995, was also the year we brought in Anthony Robbins the first time into Singapore. So when I was in the office, nothing much to do after making sure that I look after him in what he eats and that he don't overwork. He goes to the doctor for treatment, chemotherapy. I got nothing to do, and then the phone was ringing non-stop because we put up an advertisement for Tony Robbins. And then I said, since I got nothing to do, I will pick up the phone and help to answer the call, and then pick up the phone, and I started to do sales, and unknowingly, since then I'm still working for him now. So that has been for also since about 23 years ago. Yeah, oh my God. Okay, you want to translate and then I'll continue? Yeah, thank you. で、今ですね、私がずっと聞きたかった質問は、実はそのサクセスリソースの創業者はご主人なんですよね。リチャード・タンさんなんですけれども、リチャード・タンさんが登壇するときにはもう札幌でも新宿でもどこでもですね、必ずおっしゃるのが、
僕を成功させてくれたのはベロニカですって、もう、私の妻ですって絶対言うんですよ。多分もう聞いてた方は絶対してると思うんですけども、で、なんでそうやってね、夫をそこまで、成功させる、世界ナンバーワンの会社ですよ。を、創業させる、作ることができたのかっていうのをどうしても聞きたかったんですよね。で、答えは簡単ですと、ベロニカさん。いや、それはですね、夫にそう言わせるようにしているからそう言ってくれてるだけです。状況ですかっていうことだったんですけども。で、どうやって、それをね、調教したかっていうのは、それは冗談だったんですけれども、実はですね、リチャード・タンさんが大腸がんの、ステージ1に1回かかってしまったことがあったそうです。これも創業間もなかったそうなんですけれども、で、その時に女性であればですね、やはり自分の愛してる人がそうやって病にかかるということは一大事なわけですよね。ですから私もその時には、まだ、レストラン経営というですね、別の事業を自分で展開してましたけれども、もう夫のためと思って、それをすぐに畳んでですね、もう、とにかくリチャードを回復させるということにフォーカスをしてきました。ですから、彼が食べるものというのもちゃんと私の方でしっかりと見て、そして1995年だったと思うんですけれども、その時には、リチャードを支えるために、サクセスリソースの実は事務所にいて、で、その時にはそんなに自分も何かしなきゃいけないという役割を担っていたわけではないんですけれども、ちょうどその直前にアンソニー・ロビンズの広告を打ったところだったんですね。ですので、電話がとにかく鳴りやまない。シンガポールに初めてアンソニーが来るよということになったので、もちろんですね、そのお医者様から言われたこととかを彼がきちんと守っているかどうかというところも見てきたわけなんですけれども、そしてキモセラピー、化学療法とかもやってきたわけなんですが、とにかくそんな電話が、アンソニーのセミナーに関する問い合わせがあった時には、私ももう何もしてられないということになりまして、電話を応対するようになり、気がついたら自分で営業してるという自分がいまして、今ではもう23年間ずっとですね、彼のもとで、共に事業を展開しているという状況になったんです。というですね、もうなんかもうちょっと泣けてくる話でしたね。Oh my God, that is so amazing. Wow. It's Okay. pure love. Yeah, that's it. Yeah, that's how I started. And then, of course, and then if you want to make your husband or your partner or your associate successful, it's actually not a secret. It is actually a mindset. It has to be first a mindset, a belief that you can do it and you want to do it. Yeah. So when I had to work with my husband, I made decision. Making decision is very important. That I want this to work. I don't want to be in a challenging time with him. I want to coexist with him like a team. So we make a lot of I make plans. I have to think, how do I work happily with him, that I don't get upset. We can run the business together. So I always make agreement. This is a very a simple way of putting in a way that people can always remember. So I decided that I will make Richard the head of the business, the head of the family, and then I will be the neck. Okay, a neck, but the neck controls the head. So Can't wait to translate this. Yeah. So let him be the head, I'll be the neck. Yeah? So, and then in another decision-making agreement is that I come from a army background. Yeah. So I will make him the general of the army, which is below him is the major. So I stay below him. He is always the head, the face, the man of the house, the man of the business, the visionary. You see, he speak, I don't speak. No two leaders. So we work as a team. So because I made him the general, he makes all the general decision, and I do make all the major decision. Wow. And this way, we are very happy working together as a team. Trusting each other, supporting each other. So good. So let me translate.
いや、これは、すごい話なんですけれども、ここから通訳しますね。夫とかパートナーとか、それから自分の、を手伝ってくださっているアフィリエイトの方っていうを変えていくっていうことは、実は秘密があるとかいう話ではなくて、マインドセットの問題ですよね。今ね、頭を、ベロニカも持ってくれましたけれども、本当にできると信じる。そしてそれをやりたいと変えてあげたいというふうに思うっていうこと。そして、夫との決断をしていくという、夫と一緒に決断をして経営をしていくというふうにはこうしてるんですと。当然仕事をやっていくときには、なかなかね、チャレンジングな時っていうのは必ずあるわけですよね。で、その時には必ずチームでプランを考えて思考し、そしてできるだけ、楽しく幸せに、経営ができるようにという、ことをシンプルに考えているだけなんですと。で、ただ、私が気をつけていることはですね、やはり、私自身も、強いという、側面もありますから、彼がしっかりと事業の頭、そして、家族の頭、家庭の頭、だから頭はリチャードだよっていうふうにしっかりしますと。しかし、2番手としては、頭の下にあるのは首ですよね。で、私は首なんです。で、実は、頭っていうのをコントロールしてるのはこの首なんですよね。ですので、しっかりと、首っていう立場から頭をね、コントロールするようにしてますと面白いですよね。それで、あともう一つ、お互いにね、リチャードと、一緒に、やっていくというふうに決めたときにね、決断していたことは、私は実は、陸軍のね、家系に育ちました。ということなので、その、ジェネラルというですね、一番その、軍隊の中でもトップの、立場であるのがリチャード・タンの時には、私自身はメイジャーというその下の、ランクだと。ですので、ビジョンとか、本当に頭が決めなきゃいけないことはリチャードが決める。だけれども、それ以外の細かい実装については、私の方が決める。ということで、二人のリーダーがぶつかり合わないように、双方がお互いの、それぞれの役割を楽しく幸せに果たすということで、信頼関係をしっかりと醸成しながらですね、チームワークよくお互いに、仕事をしているんですよというふうに教えていただきました。Thank you so much for that. Yeah. So this is how I work very closely with Richard, make success, supporting him and helping him, making sure that I take care of the household, take care of the children, so he's free to go and do his work without worrying. And I am a great support for him. He's a visionary. He plans. He's a thinker. When he makes a plan, a vision, then I execute for him. And we work to, this is how we work as a team. And I believe that's how I want to create a win-win partnership with him. So I made Richard so successful. He makes a lot of money so that I get to spend his money. 家庭の中でもですね、もちろんその学校のこととか、そういう、彼が、もし私がね、ちゃんと果たさなかったとしたらば、心配してしまうようなことが一切ないように、私はちゃんとその部分を、サポートさせていただいてますと。そして、夫が活躍できるようにですね、とにかくやりやすい環境という、心配を一切しなくていい環境というのを作らせていただいてます。リチャード・ダウンはどちらかというと、非常にビジョナリーな人で、そして思考家でもあります。よく考える、戦略家ってことですね。ですので、その考えてくれたビジョンとその戦略を実行するのが私であるということで、チームワークよくやっているんですね。そうすることによって、お互いがウィンウィンになるような関係性を構築することで、リチャードがたっぷり稼いでくれるから、私はそれをたっぷり使えるようになるんですよ。オチまで言ってくださいました。I hope it helps to give you some way to remember, okay? Yeah. Oh my God, this is just amazing interview. And now, I want to ask you, you are the reason why UPW can be held online, and many of the viewers already signed up. Okay. Good job. No, they are amazing, right? And UPW is amazing. So I really want to explain, why this was like,
it was offered to all the people at such an unprecedented cost. It's just incredible. And why you wanted to bring it to Japan? I mean, it was possible, right? Because, okay, so Japan, translation is needed. So maybe online, not possible. But why you went ahead and say, okay, Japan too? Like, you added to the list. So I want to know, like, why you thought that was, like, meaningful. Okay, sure. Of course, so Success Resources has been promoting Tony Robbins outside America many, many years. Yeah, we do Unleash the Power Within in Australia, I think for the almost 20 over years. And then we also promote UPW in United Kingdom, in UK, London, and sometimes in Birmingham. We also have Date with Destiny in Gold Coast that I know many Japanese will come and join us in Gold Coast. I also have Tony Robbins in Business Mastery in Amsterdam. Again, I have many Japanese who will come and join us in this country. So it's a difficult year this year, as everyone knows, in this unprecedented time. The COVID-19 has really caused all live events like ours to be postponed to 2021, because our UPW is for 15,000 people, 10,000 people, just too many, that social distancing for health reasons. We are not allowed to organize the live event. So it has to be postponed to 2021. And in replacement, Tony took about 2.5 months to think of what can we do to serve our clients who has already confirmed and booked tickets with us. And of course, true to what you have seen, sometime I think 3 weeks ago, where you saw Tony did a virtual UPW. So he designed this special big screen, 360-degree screen, 16 feet high. That's who Tony Robbins is all about. He wants it to be really able to connect with everybody who is there, so he could see. I think he has a screen for 3,000 people at one time that he could connect with you eye to eye, and face to face. So we did. So Tony has decided that he can turn this UPW into a virtual. He tested it, and it was so successful. We had 22,000 people who participated in that virtual event, I think in 3 weeks ago. And because it works, so we have got 2 live events, one in Birmingham, one in Sydney. And that's how we will then now decide that we will also extend the virtual event to all our clients in this part of the world. And of course, why Japan? Because I love Japan. And of course, whenever I do anything in Singapore or in Asia or in Success Resources, I always think of Japan, because number one, I have a very good partner in Japan, whom some of you have known, from Koichiro-san from Learning Edge, whom you work closely with. So Koichiro-san is a very good partner of me, who has worked many years, with Success Resources. I remember we brought Tony Robbins to Japan, Tokyo too, many years ago. So we know there's a lot of people in Japan who loves Tony Robbins and look forward to having Tony Robbins, in Japan. But guess what now? Tony Robbins is not just going to be in Japan, but it's going to be in your living room. In your house. Yeah, so, oh my God. So I thought, that's how I decided, of course, extend this opportunity to work with Koichiro-san. And I want to thank you, and to thank Koichiro-san and all the other people who is supporting Koichiro to help to make this virtual event very successful in Japan. So
Thank you very much. For, で、次の私のね、質問はですね、UPW 皆さんにもね、ご紹介させていただきましたけど、本当に私の人生を変えてくれたのが、もう本当にありえない金額で、今回オンラインで、皆様のご自宅に提供できるわけですよね。で、それは本当にベロニカさんが OK、じゃあ日本にも提供しようって言って、先日ご登場いただきましたラーニングエッジの清水社長に、これ日本でもどうぞって言ってくれたおかげで、これ実現できてるんですよ。で、それはなんでなんですかというね、どうしてそういうふうにしてくださったのかということを伺わせていただきました。で、そうしましたらば、UPW は実はですね、アメリカ以外のところでも、アンソニー・ロビンズのセミナーそのものをですね、サクセスリソースは実はアメリカ国外ではずっとプロモーションをさせていただいております。20年以上のお付き合いがあるということなので、オーストラリア、イギリスの、バーミンガムですね。でも、やはり非常に毎回大盛況をいただいておりまして、そして DWD のゴールドコースト、こちらには、日本人の方も多数、参加いただいておりました。そしてアムステルダムで展開しておりますビジネスマスタリー、こちらについてもやはり多くの日本人が来てくださっています。しかし、今年に入りましてですね、非常にコロナという大変な時期を迎えたというところがあります。しかし、何せトニーのイベントというと1万人規模になりますから、どうしてもですね、これを対面で行っていこうとするとですね、2021年まで待たなきゃいけないということになってしまう。そうすると1万5千人、1万人の人たちがですね、やはりまさかソーシャルディスタンスを遵守しながらですね、対面のセミナーをするということはありえないというふうに考えたので、なんとトニー・ロビンズ本人がですね、2ヶ月半をかけて、どうしたらばこのバーチャルイベントにすることができるのかということを、何回も試行錯誤を重ねて、そしてやっとですね、できたよというふうにご報告を受けて、そして私たちにもチケットの販売を許可してくださったという、そういう経緯がございました。で、実はその、彼の、トニー・ロビンズの、周り360度にですね、大画面を、設置することによりまして、高さもかなりあるもんなんですけれども、そこに一遍に3000人の人の、画面を表示することができ、アンソニー・ロビンズですね、目を合わせる、ことができるような、そんな、環境というのを作り出すことができました。この、バーチャルでの、UPW の試験がうまくいったということで、1回目を開催したところ、2万2000人の方が、大成功し、人生の変貌を遂げることができました。というのが実は2週間前のことだったんです。ということなので、じゃあ次回の、UPW についても、もうぜひですね、私たちが展開している国の中では、もうご紹介をしていきましょうということで、当然シドニー、バーミンガム、その他の、国々についても声をかけさせていただいて、当然世界中で展開するというのであれば、もちろん、私も日本が大好きなので、ですから私の答えとしては、そうです。日本が大好きだからです。というのが理由になります。私たちがシンガポール、アジアでですね、何かのセミナーを、展開するときには、本当にですね、日本という国を大切にさせていただいております。というのも日本にはですね、素晴らしいパートナーであります、ラーニングエッジの清水光一郎社長がいらっしゃいますので、本当にですね、私たちも安心して展開をすることができるようになっております。で、それもやはり、すでにですね、清水社長が2014年にアンソニー・ロビンズを初来日セミナーという形で、お迎えくださったことによってもですね、本当に日本にたくさんのトニーファンがいるということは理解しておりましたので、今回もう一回日本にお連れしたいなと思っていた矢先に、なんと皆さんのリビングルームにですね、トニー・ロビンズが来るよという、そんな機会を、もたらすことができました。ですからこんなチャンスをですね、まさか私たちも日本に提供しないなんていう選択肢はありえなかったので、清水社長にですね、お願いをして、そして皆様にこうした機会を提供できることとなりました。逆に清水社長をですね、サポートいただいている小熊にも感謝しますし、そして皆様が参加するというふうに言ってくださった、その決断にも心から感謝しますというふうにベロニカさん言ってくださいました。もう泣けますね。もう本当にありがたいですよ。Thank you, Veronica. Such a beautiful story. So, is it okay if I move on to the next question? Sure. What is the UPW to you? What was the impact the UPW brought to you personally? Because it just, 180-degree transformation I have made, I have to say. Of course, amount of money I'm making 10 times, right? More. I mean,
it's gonna increase more. I see that vision right now. Of course, self-limiting beliefs are already gone. And through all these lives, 10,000 people have already removed their, self-limiting beliefs because now I can share like how that's possible. So now they are all excited about participating, UPW with a bigger version of themselves, but they are going to even rip it open. Really it's so awaken true. the dragon within. So I'm very excited, but I want to know, like personally, because I haven't asked you, what is UPW to you? Wow. Okay. I mean, by now you know, when you heard the word Tony Robbins, what does it mean? It means transformation. It means power. It means change. Yeah. It means energy. You see, so when you think of Tony Robbins, you think of all these things: energy, power, change, transformation, and that's why it is one of my favorite programs because after my experience with Tony Robbins, I managed to sort of overcome a lot of limiting belief about myself and who I can become and who I want to be. So one of the things we do immediately after Tony Robbins program, we learn to ask this question: how big a game I want to play? Now that we know you can overcome fear, we are unstoppable. So what do we want to do next? Richard, myself, and the team got together, and then what we did was we decided at that time, so which speaker can we bring to Singapore in our program? We want to bring somebody that is, everybody say it cannot be done. So the name President Bill Clinton came about. So Richard said, okay, we can do it now. We must do it because we are unstoppable. Our goal must be big. So Richard flew to America, find ways to make appointment to meet up with Bill Clinton in the office. And then the whole thing, like I say, he went to present to them why that we want to invite them to Singapore to speak. So that was what happened. And finally, of course, he agreed and he came to Singapore and speak for us, I think, in 2002. So this is one thing that it has impacted me and the business a lot because our limiting belief, fear are all, we know how to overcome it and we dare to do things that people say you cannot be done. We think very big. It sort of give us that push, and it's springboard us to maybe a greater height, and that's how we grow ourselves, not just a person, but in our business. You want to continue? Yeah, thank you. で、私にとってやっぱり180度ね、人生を変えてくれたのが UPW だったんですけれども、やっぱりその UPW がベロニカにとってはどういうものなのっていうのを伺いたかったんですね。そしてどんなインパクトがあったのかということをね、伺わせていただいたところ、トニー・ロビンズといえば今ね、小熊が言ってくれた通り変革、パワー、変化、そしてエネルギーっていうところがね、キーワードになってくると思うので、私にとってもですね、本当に、一番お気に入りの、プログラムでもあるわけなんですけれども、やはり私たちにとってみれば、自己制約的信念というもの自体を、なくしてくれたというところが本当にありがたかったところだなと思っています。で、本来の自分たちを本当に生き抜くことができるようにしてくれたのが UPW だというふうに思っています。もうトニーについてもですね、とにかく大きく、展開をするという、そういう大胆さというのを私たちにもたらしてくれました。なぜならば、恐れというものがなくなったからです。で、リチャードとシンガポールで、もっとイベントをやろうといった時にもですね、じゃあその UPW でせっかくこうやって自己制約的信念がなくなったのであれば誰を呼びたいかねというふうに話したときにビル・クリントンの名前が出たんですね。で、なんと、アメリカでなんとかビル・クリントンに会えないのかということで試行錯誤を重ねて、本当にいろいろな、幸運をですね、重ねることによって、なんと、ちゃんとプレゼンをさせていただくことができ、最終的には、来日じゃないですね、シンガポールに来訪してもいいですよという合意を取り付けて2002年でした
したけれども、なんとシンガポールにお呼びすることができたわけです。これはまさにその自己制約的信念、そして恐れというのを UPW が私たちになくしてくれて、大胆な思考というのを持って大きく考えるという発想ができるようになったおかげだというふうに思っています。ですから、ある意味 UPW っていうのは自分たちの背中をポンと押してくれる。あるいは別の言い方をすれば、飛び箱を飛ぶ前の、ジャンプ台ありますよね。バネがついていて、そこに乗っかるとポーンって飛ばしてくれる。そういうもののような存在でないかなというふうに UPW については思っています。まあ、ちょっと個人的な話ではなかったですけれども、そういった、UPW というものを捉えていますということでした。Oh, thank you so much. And we are So you know, making a change is a very difficult process. So you probably know that if any one of us has got a change, you want to make a change in a habit. You know, the best thing for you to come is in Tony Robbins' UPW event. That's how you will agree with me that Tony Robbins has a system, a technology of teaching us how to make changes in the heartbeat in that 3.5 days. You totally immerse yourself in the unprogramming yourself and making a change. So I really hope that more people will come and join us in this September to be part of this whole community that we can support making change for the better. 本当にですね、やはりこう、変革を自分にもたらしたいといったときにはですね、まず必要なのは、癖を変えるってことですよね。ですから、それをやっていくためにはですね、やはり UPW というのが最適な環境だというふうに思うんです。トニー・ロビンズは、そういう意味で言うと、本当に変革をもたらすことができる体系的な、技術というのを持っており、それに従っていくと、2日半の間だけでもですよ、本当にですね、自分自身がその環境に自分自身をつけていくことによってですね、自分の脳の中の配線を全くプログラミングを変えることによって、本当にご自身を変革させることができるというところが本当にUPW の素晴らしいところだと思いますので、そういう意味ではですね、まだ参加を考えてらっしゃる、決断できていない方はですね、ぜひ UPW をご参加されることを、私も願います。そうすることで、きっと世の中がですね、もっともっと皆さん自身を取り戻した方がたくさん、皆さんの中に眠っている方をですね、もっともっと揺り起こすことによって、素晴らしい世界がよりできるんではないかなというふうに思っております。ということで、Thank you so much! And may I also ask you how you met Richard? It was a long time ago. We met in a conference, you know. Maybe that's how our life have all started. So we met in a conference that 28 years ago, where I was a member of a non-profit organization, and we served there as volunteer, and we have to run a conference for salespeople. Then a friend of mine who's also in the same organization got Richard to come and help us, because at the time Richard was unemployed. He was retrenched and laid off, like what happened now. He was a marine engineer working on an oil rig, and so he was retrenched, nothing to do. So a good friend of us in the same club invited him to say, Richard, since you're not doing anything, come and help us to volunteer to run a conference. Now, I was working, Patrick was working, so we are doing part-time. So with Richard coming in to do full-time, to help us run a sales conference that we have a lot of Australian and American speakers for the club. Richard did such a good job that for the first time, the club has made the most money from a conference, and also has the most people to attend this conference. Wow. So much. So he did such a good job that somebody said, Richard, I think you should continue to do this as a full-time business, you know. Then Richard at that time wasn't working, says, why not? And since then till now, he never stopped. Yeah. So that's where I met Richard in the conference, in the non-profit organization. We were all volunteering, serving the club. And the moral of the story here is, you know, when you serve, you give,
you volunteer yourself, like, many, many events, you come as crew, as staff. You never know what when you give out so much, you know what you will receive. Yeah. So at the end, Richard found a business, not just a business, he found a wife. Oh my God! So cool! この話、ちょっとね、私がずっと聞きたかったのは、どうやって二人が出会ったのかっていう、なれそめを聞きたかったんですね。で、聞かせていただいたところ、28年前のことだったそうなんですけれども、営業の、カンファレンスをね、展開していた時だったそうです。その頃は、ベロニカさんは NPO のね、メンバーをしてらっしゃって、で、その時に、営業のね、方を集めてカンファレンスを展開しなきゃいけないということだったんですね。で、ご自身もフルタイムではなかったんですけども、ボランティアで、お手伝いされていて、で、その時リチャードはなんと失業中で、その前の仕事っていうのは、海兵隊のですね、石油採掘所のエンジニア、技工士をしていたということでですね、びっくりですよね。でも、ところが、その営業カンファレンス、セールスのね、カンファレンスをやってみたところ、オーストラリア人とか世界各地のいろんな方がね、参加してくださって、これまでで一番収益を上げることができ、参加人数も一番多かったということでですね、リチャードにみんながこぞって、だったらもうこれやればいいんじゃないって言われて、リチャードも、じゃあやろうかなって感じで、それでセミナー会社がスタートしたっていうね、ありえない話ですよね。でも本当にそういう意味で言うと、ボランティアというですね、ご自身が、人のために尽くすということをやることによって、英語ではサーブと言いますけれども、そうすることによって、自分が与えれば与えるほどそれだけ受け取ることになり、ある意味ですね、この営業カンファレンス、セールスカンファレンスのおかげで、ただ単にリチャードはビジネスを見つけるだけじゃなくて、奥さんも見つけることができましたよというですね、リチャードにとってみればものすごい運命の時だったよということだそうです。Thank you. And my last question actually, is this. You are considered to be a mother-like figure by tens and thousands of women across the world, right? You are holding a women's summit next year, have 10,000 women in Singapore from across the world. Why and who should be there? Wow. It's so sad because I know you and I were working together to bring a lot of Japanese women to Singapore this October 10, yeah. And 10, I wanted to correct, but it's such a pity with this COVID-19 pandemic now, we have to postpone the event to next year. Now, what is the purpose of this event? This event was actually designed with all of us in mind, you, I, and all the women in mind. It is meant for women who want to come and learn and be better. And it's meant for women who wants to do more, wants to learn more, and want to love more, wants to serve fellow women, support other women, and they want to come and give and serve. And also, finally is we want this seminar is also for women who wants to come and have a lot of fun together when women gets together. I always say that one woman can change the world. Can you imagine you put a group of women, 10,000 women? Wow. Imagine with me the energy, the power that we women have together, that we can do many great things. So this is the plan on who should come, okay? So maybe you want to translate this first. Yeah. 本当に、私の質問はですね、本当に世界中で何万人の女性もが、ベロニカさんのことをお母様のように、尊敬していらっしゃる方が私も含めて多いんですよね。で、その実は、女性サミットというのをですね、1万人の女性を、シンガポールで集めて、そしてサミットを行うというのを今年の10月10日に、計画されていたのを来年にね、延期されてしまったんですけれども、なんでそういうイベントを企画されたのか、そして誰がそのイベントに参加すべきかということを質問させていただいたところ、本当にですね、今年はコロナということが起きてしまって、10月10日というね、すごく日付としてもよろしかった時に、計画をできていたものが、今回のパンデミックによってですね、2021年、来年に延期しなければならなかったことは本当に残念なことではあるんですけれども、私たちがなんでサミットといったものを、やろうかと思った、その目的なんですけれども、
男女問わずですね、よりよく、もっとしていきたいという人、たちを集めたいというふうに思ったからなんです。女性でもっともっとやりたい、もっともっと愛していきたい、もっともっと尽くしていきたい、仕えていきたいと思っている人たちはたくさんいらっしゃると思いますので、女性がお互いに助け合うという場ということ、お互いに与え合って、お互いに尽くし合っていくっていう場をね、作りたいということで、今回企画させていただきました。Yeah. So in summary, it is for women who wants it all. Yeah. And more now, women are taking up a lot of responsibility in businesses, in organization, companies, and also in the country as politician. Where I come from, Singapore, my head of the country is none other than a woman. She's the president of it. And I'm sure in Japan you do have a lot of politicians who are women, business leaders who are women, entrepreneurs, investors who are women. So I think more and more women needs to grow and empower ourselves so that we can take on more responsibility to serve people, to serve the country now. So how do we do it? So imagine if we have 10,000 women gathering together, I will find all these successful women, investors, business women, leaders, women who are in leadership, to come and share with all of us ideas and empower each other, strategies, even skills to upgrade ourselves so that we can help and support each other better. And more importantly is really when you are surrounded with like-minded women at one time, it only inspires you to become better and do more and serve more. So I always say that, I travel a lot, and every woman I met, who are successful, whether in business or in their personal life or in their family, I noticed common thing about all these successful women is that they all believe in themselves and they all go after their dream, and they will not, they fight for their dreams to become who they want to be. So I think it's very important that, this is the way we can empower each other. So I start to talk to a lot of women, and every woman like the idea. And I look forward that, in next year, we were able to find a time that they allow us to gather so many people. Hopefully, by next year, it'll be okay. And I'd be more than happy to welcome you to bring 1,000, 2,000 women to be in Singapore so that we come and learn, not just we learn not to network, to make friends, but to create a community, and finally come and do some shopping in Singapore. Singapore is a shopping paradise. Yay! Okay? That's so true. So this is my mission, my mission and a vision that I see how we should get 10,000 women together from all over the world in one place at one time to support and connect. Okay? So I look forward to all of you to come. はい。ありがとう。Thank you. 今のね、今回の質問は、その世界中のね、人たちから、もうお母様のようにね、慕われている、ベロニカがね、どうしてその1万人の女性を集めた、サミットをね、来年開きたいと思ったのかっていうところを、さらにね、続けてお話しいただいたんですけれども、やっぱり、その1万人の女性たちがですね、ちゃんと集まって、一堂に会すということをね、実現していくことによって、本当にいろんなね、投資家だったり、ビジネスのリーダーだったり、いろんな方々を一堂に会することによって、いろいろなですね、アイデアが生まれたり、あるいはそこでお互いに力を高め合うというエンパワリングというね、こともできるでしょうし、あるいはスキルを高め合うということもできるでしょう。で、何より、やはり一番すごいなというふうに思うのは、お互いが
インスピレーションをね、与え合うということなんではないかなと思います。そして互いが、助け合うことによってですね、本当にそこの中から、ただ単にですね、女性がネットワーク、人脈を作りましたよっていう、そういうもので終わってしまうのではなくて、本当にそこの中で、いろいろなコミュニティを作ることによってですね、2021年、女性陣がぜひですね、日本からも1000人、2000人、小熊と一緒にですね、シンガポールに来訪いただいたらですね、そこで本当にそのお互いを高め合うコミュニティを作ってですね、その中でみんなで成長していくことができたらなんて素晴らしいことだろうというふうに思っています。そしてさらにシンガポールというのはショッピング天国でもございますので、そういった意味でもですね、ぜひその一緒にショッピングを楽しむということもやっていただければというふうに思います。ということで、私のミッションとしてですね、ビジョンとして、やはり一度に1万人の女性が一度に一箇所に集まるということが意義深いことだというふうに思っていますので、ぜひですね、互いに助け合うような、そういった場を作ることによってですね、この世に対して貢献することができればというふうに思っております。ということで、ありがとうございます。Yeah, I definitely like to bring 1,000, 2,000 women. はい。ぜひね、皆さん見てくださっている皆さんね、女性で、これからね、世界で活躍していきたいという人はもう絶対にこのイベントね、外せないイベントだと思いますので、来年ね、シンガポールに行くということだけ今決断しておいてください。Oh my God, so time flew and I'm sure I didn't really check all the comments, but oh my God, so many comments I have received. Yeah, mother of mother, empower woman. I want to go. Yeah, David is also watching, and Michiko said that to share what the women have for the better world. Yeah. And Yes, the that's also right. said that, give first, and then that will come back to you, and that will connect to the entrepreneurship. So it is actually the results that you have worked hard and give and serve Women's Summit in Singapore in 2021. And Thank you, Veronica, Michiko. at the conference, yeah, how to make a change we can learn through UPW. Yeah. Yeah. Veronica, let me express our gratitude on behalf of Japanese. Woohoo! My husband and I will enjoy UPW at home, and we will grow the wonderful head and neck. Head and neck. We can do anything. Yes. Thank you so much. Yeah. So, Eiko, thank you so much. And can't wait that UPW. Yeah. So everyone is. I'll become a great neck. That is so incredible. All right. So, and Coffee Mag also said that, Veronica, you are so humble and you are overflowing with love. All the successful people make quick decisions and they know how to focus very well. And it's a great pleasure for me to be able to listen to your story. Thank you so much for that. James, good morning, everyone. Please enjoy a great day. Thank you. I'm really so happy to see you, Veronica. Thank you, Yayoi-san. Morning live. Wow. Everybody is so appreciative of you. So thank you so much, Veronica. Thank you. Yayoi, I'm happy to connect with you and the women who want to continue to talk to me, ask me questions. We can always have a separate session just to answer questions and let me help to serve all of you women there. I love Japanese women. I love Japan. So I'm more than happy to serve. Okay. Yeah. So my last message, parting word is for you. Write this down. That I always tell. I'm sorry to all the men listening, but my goal is to empower women so that women can work together and coexist with men. Yeah. So I always say to women, don't be a woman who needs men, but be a woman a man needs. So that actually at the end, when you know your partner, your spouse, your associate, more importantly is your partner, your husband, make sure that you work with him in a way that at the end he needs you, he can't live without you. So that's how my husband always end up that my secret is her because she do everything for me, you see. Okay, so I want to wish and all the women and men listening, I want to thank all of you, those of you who have signed up already for UPW virtual, those of you who have not yet signed up, maybe you can give a thought and everything start
to change when you make a decision. Yeah. If you don't make a decision, nothing will happen. You will stay the same way you are. So making a decision, taking the first step of action is actually the most important thing for many, many good things to happen. So like joining a meeting this so early at this time is really the first step of a successful characteristic. Yeah. So I want to congratulate all the people listening in. I want to thank Yarugi for inviting me, and you are doing such a great job, and I want to congratulate you and thank you, and let me know how I can serve you. And I want to thank Learning Edge, Koichiro-san and the team for helping Success Resources to take UPW Virtual into Japan. And I look forward to seeing all of you in September. Yay! はい。Thank you. ありがとう。はい。最後のメッセージもまた素晴らしいのをいただきました。男性の方には先に謝っておきますけれども、私の使命というのはですね、やはり女性が男性と本当の意味で平等に、共存することができる、女性陣たちをエンパワーしていくということです。ですから、男性が必要な女性になるのではなく、男性から必要とされる女性になっていけるようになってください。そうすれば、あなたが結婚した後の配偶者としての存在だったとしても、あるいはパートナーだったとしてもですね、必ず夫がすべて、あなたのためにですね、やってくれるようになりますからね、ということです。で、男性陣に必要とされる自分になるということは、それだけで自分が自立しているということだと思います。で、今回ね、UPW のバーチャルに参加を決断された方はおめでとうございます。そしてまだね、決断できてないよという方は、ぜひですね、今回、ご参加されることを、心からお祈りいたします。なぜならば、決断をすることによって、そして初めて人生というのは変わっていくからです。で、今日も早朝からですね、皆さん今回のこの、ライブに参加されようということで参加されている、そのこと自体がなんと成功への第一歩になります。ですから、そういった意味ではですね、本当におめでとうという言葉を皆さんに、この、ライブを見ていることだけでも、お伝えしていきたいというふうに思っています。で、小熊弥生自体もですね、こうして私を招待してくださったことを、心から感謝しますし、そして清水光一郎さんもですね、このバーチャル UPW を初めて日本で、展開していくときにですね、本当に素晴らしく、多くの方に参加いただけるようにね、してくださったことを、もう700人ぐらいに参加するということになっているそうですけれども、そのように、してくださっていることを心より感謝申し上げます。そして、なんとですね、ベロニカさんから、皆さんからのもしね、ご質問とかを、皆さんがご質問があるようであれば、別の会をなんとベロニカさんと設けて、そこでお話しいただけるって質疑応答やってくれるそうなんですよ。ですので、ベロニカさんとの質疑応答会に参加されたいという方はですね、おぐまに何らかしらの形で、できれば LINE アットで、ベロニカ QA、ベロニカさん希望って書いていただければ、V でもいいね、V 希望って書いていただければ、それでフォローアップするようにいたしますので、ぜひですね、もうこんな機会ないですよ。意味がわからないです。こんなのも本当にありがたいですよね。ということなので、本当にですね、ちょっと9時も回ってしまったんですけども、皆様最後までね、ご覧いただきまして、本当にどうもありがとうございました。そして、えいこさん、本当にありがたいですよね。はい。ということで、みきこさんもありがとうございます。かずこさんもありがとうございます。そう、男性から必要とされる方、なんてかっこいいだ。It's so cool to be needed by men. That's so cool. Thank you so much. And yeah, everybody is very excited about, your kindly offer the Q&A session. Thank you so much. And I really, I wish you another wonderful day. You were so generous, spending the entire 1 hour, like even more than that, 1 hour and 4 minutes. Thank you so much. I cannot, express my gratitude enough. But you really touched so many women's lives. You really empowered like hundreds of women in this morning. So thank you so much, and men as well. Thank you so much. Thank you. ありがとうございました。ありがとうございます。それではまた See you tomorrow. またUPW のリンクをお願いします。バイ。バイバイ。